ründaja Dmitri Barkov. Nii et nemad siis erinevate kaartide... Flora on tasapisi haaramas initsiatiivi. Beglarsvili mitmest mehest tuleb mööda ja keskel läheb sööd ka Alliku peale ja saab ikkagi Matrossov näpud vahele Narva Transi väravas. Riibergi otsitakse veel ja teine nurgalöök. Kiirelt mängib Flora lahti. Sappinen liigub keskele ja nüüd tuleb eemalt ka löök ja rikoshetist. Väike tuleb, aga 14. minuti Rauno Sappinen. Hooaja 17. värav ja Flora on võtmas vaikselt oma. Tasapisi haarati initsiatiivi viimased 7-8 minutit. Väga kindlalt on mängitud Transi värava ees ja Rauno Sappinen. Nii nagu suvest hooaja hoo on üles saanud. Lööb nüüd kiirelt siia värava. Tundus, et puude oli kaitse. Korval võimalik tõusta Levadia kõrvale kolm vooru enne meistrivõistluste lõppu. Ja nüüd tuleb hea palle Begašvili Tallikule ja Matrossov on eemal. Ja siin on teine. Ja Rauno Alliku ja Rauno Sappinen, kes ikka Flora eest on löönud juulist peale väga-väga palju väravaid. Nüüd siin siis Alliku hooaja 15. ja 17. minutil, nii et Flora on kiirelt vormistamas, kas siis nüüd võib öelda, kolme punkti juba. Noh, 16 minutiga tavaliselt jalgpallis ei vormistata, et elame, näeme, vaatame seda mängu natuke veel, aga nad on teinud väga tugeva avalduse sellel suunal, et nad täna tahavad siit kolme punktiga koju minna. Tega ma arvan, noh, päris lõpuni välja võibolla Narva ei ole ka oma viimast sõna selle koha pealt öelnud, aga noh, jalgpall on selline, et tegelikult Beglarsvili on see mängija, kes leiab. Nüüd on võimalik Transil kiiremini üle tulla. Plotniku otsib ka ettepoole, sulu seisu ei ole. Ei tõusnud äärepealt tipp üles. Jakovlev annab väravet Umarov! Ja läheb otse Alandi peale see löök. Hakkab olukord tekkima ja siis tuled ja siis on hilja. Ja nüüd Sappinen võimalus teine veel ära lüüa. Matrossov puutub ära ja penalti. 24. minutil vilistab selle olukorra Siim Rinken lõpuks ära. Matrossov ja väravas Aleksei Matrossov. Ja toob alt ära! Ja toob alt ära, hoiab Transi veel mängus. Väga hea tõrje. Transi jõuab oma 16 kasti juurde päris suurte jõududega tagasi. Kamps tuleb äärepealt hästi, liigub Riibergile ja tagant jalgadesse ja mängu teine penalti. No nüüd jääb küsimus, et huvitav, kas läheb Sappinen teist korda lööma või saab keegi teine võimaluse? No jah, spordipsühholoogia seisukohast. Kamps muidugi on näidanud suurepärase karistuslöökide lööja ennast. Ja jälle! Ja Matrossov teise toob ära ja teiselt poolt ja kõrgust isegi oli sellel löögil. Aga Matrossov küünitab ja näpud vahel. No võt, mida me saame oma silmaga näha Fooma staadionil. Kaks penaltit, mitte kumbagi. Võimselt jah, nüüd ikkagi. Beglarsvili mängib hoopis ilusti lahti Sappinen veel väikse pettega ja nüüd Matrossov. On vilistanud ja kogu lugu. No nüüd tekib Florale veel võimalus, Jürgenson lõikas vahelt ära ja Matrossov jälle! Veel võimalusi, et nad oleks kuidagi eriliselt hilanud. Riiberg osavalt võtab veel alla ja siit ei tule, tuleb, ei tule, tugi on 2-3 korda. Latis käib kolmas löök. Tiitlikaitse Tallinna FC Flora ja Narva Transi vahel. Flora võtab siit kolm punkti, ehk tõuseb 69 punkti peale seal, kus on ka Tallinna Levadia.